since it's a home game for us, and you've got to look to win all your home games. So, you know, people are talking about us as if we're relegation candidates already. You know, we're 4 games into the season. So once we settle down, we'll be all right. Does na'm panic, sydd gwir. Da ni'n gwybod bod ni wedi cael gem anodd. Da ni wedi curo Porthmadog yn y Lwsmos Cup. Felly da ni'n gwybod bod ni'n gallu curo tîmau o safon yn y lig. Wedyn mae heddiw mynd i fod yn ddiddorol iawn yn Nefyn Castell Nedd. Ar ôl cychwyn digon anodd i'r tymor i'r ddau dîm yma'r barc hyfryd Llandarsi, bydd y ddau newydd ofodiad yn trio profi gwerth. Llangefni yn ei glas a'r tîm cartre Castell Nedd yn ei melyn. A dyma fo fan hyn, prif ymysodwr y tîm cartref Andrew Hill, eisoes wedi canfod yr hwy tair gwaith y tymor yma mewn 4 gêm. Chris Jones ar hediad tu ôl i'r amddiffyn, tu ôl i Lee Bevan. Jones yn ei thorri nôl, ond mi oedd Bevan yn ôl i amddiffyn. Lee Bevan wedi cael ei guro, ond gwaith da gen Chris Jones yn wreiddiol. Yna fo, trwy'r ddau ohonyn nhw, heibio Lee Bevan, ond erbyn bod y croesion yn dod i fewn, oedd Bevan yn ôl i glirio. Gygonast y postyn agosa, o Peniad yn dda, yn hanner clirio, ond dim cweit, a mae fel rwan, o Marthyman i fyny yn yr awyr. Wel, doedd y clirio ddim digon da nag oedd, a dyna greodd y broblem. O dyma'r croesiad a greodd y broblem. O'r ergyd yn erbyn y trawst ac yna yn cam sefyll gan Sean Parry. Wrth iddo fo geisio gwthio'r bel i gefn yr hwyd. Wel, Peter Nicholas, un o'r dorf yma prynhawn yma, falch o berfformiad i dîm neithiwr, Llanelli yn curo Aberystwyth neithiwr. Gewch chi weld i'ch bwyntio'r gêm yna yn ail hanner yr rhaglen. 20 munud wedi chwarae. Cyfnod da i Castell Nedd. Yr ergyd o bell. Wel, yn dod o ddiwth Richard French ar ei droed chwith. Dim ond hanner cyfle oedd ei angen. Ac oedd yr amddiffyn yn chwilio am y bel, chwilio am y dyn, ond heibio'r postyn. Mae gyfle am groesiad. O, Peniad yn bwysig, at y postyn pell o mae'n mynd. Ac o'na gyfle fanna yn sicr i Jared Price, oherwydd doedd y Peniad ddim digon awdurdodol. Oedd hi ar dop y pen, Price ar y postyn y pellaf. Ac yna, roedd Price a lle oedd y golwr. Hill ar ôl Peniad ac ar y postyn pellaf, mae Jared Price. Price unwaith eto. O Beniad, creu y cyfle, oedd y golwr wedi gwneud pethau'n anodd, a gwaith da gyda fo hefyd, yn dod allan, gwneud yr ongl yn fach, a gwaith am ddiffyn da gan Simon Williams yn y gol. Munud olaf yr hanner cyntaf. Credu bod yna lawer o amser ar gyfer anafiadau. Funud efallai. Ac yn troi mae Chris Jones, mae yna gymorth iddo fo gan Darren Thomas. Gan y postyn agosaf, bron iddyn nhw greu lle i Richard Hughes. Mi oedd y croesiad yna yn creu pob math o gwestiynau yng nghanol yr amddiffyn. Richard Hughes, bel dod at pocket, yn ôl at Bevan. O, Bevan yn gofyn gormod. Owain Gwynedd, wel, oedd y bas i fod tu ôl i'r amddiffyn. Ond maen nhw wedi gwneud yn dda i adennill y meddiant. Chris Jones yn croesi postyn pellaf. Wel! Mae'r cyfle ar y postyn pellaf. Darren Thomas ar ben ei hun. Ac ergyd isel yn y diwedd. Cweit cystal. Ond yr amddiffyn ar chwal, doedd e'n. Gornel sydyn, na, pwyllwch mewn y pawb. Felly Matty Rees yn paratoi gymryd y gornel yma. O, mi oedd hwnna'n creu cyfle ardderchog i Lee Bevan. Lee Bevan yn codi
a'i beniad o yn syth at y golwr Simon Williams. Lee Williams at Evans, gynto'r Exen, off Madog. Sy'n neb o'i flaen, no, dyna broblem fwyaf Llangefni. Ydy bod nhw'n gofyn llawer gan y dyn yma, Chris Jones. Gorau dal y bel i fyny ac aros am gymorth. Ond mae'r cymorth wedi cyrraedd. A bellach, mae o'na gan Darren Thomas. Thomas ar ergyd! Arbediad da gan Craig Morris. Darren Thomas yn cael y cyfle. Ond mae'r eilydd Carl Shaw ma'n creu ambell i broblem. Chwech o chwaraewyr yn ei melyn o gwmpas yn troi ac yn trosi. Ceisio creithau! A mae'r eilydd Carl Shaw wedi cyrraedd yna. Mi oedd y symudiad yn wych. A mae Carl Shaw yn y nefoedd. Mi oedd yr ymysodwyr yn troi ac yn trosi. A'r eilydd gyrraeddodd yna Carl Shaw. Ac roedd hi'n anodd i'r amddiffyn yn doedd. Ond o Shaw di dod o'n unlle i sgorio'r gol gyntaf. Gwaith da gan yr reolwr hefyd yn newid ac yn cael Carl Shaw yn y llinell blaen. Gady Jones, tybed ydy o'n mynd i newid pethau a'i dîm o bellach ar ei holi a llai na 20 munud i fynd. Rob Folland ar gic a golwr yn meddwl dod, mi ddoth a mi ath yn ei ôl. Lwcus bod wedi gwneud hynny, oherwydd mae Pocket wedi ceisio lledu'r chwarae allan fan hyn. A'r ergyd unwaith eto gan Carl Shaw. Mae Shaw wedi gwneud gwahaniaeth ys pan mae wedi ymuno ar chwarae. O, mae'r eilydd drwodd fan hyn, mae Ceirwyn Roberts ar draws. Rwan ta, cyfle fan hyn i Chris Jones. Troi ar ergyd yn taro'r postyn gan Dylan Owen. Wel, dyna gyfle gorau Llangefni cyn pelled. Drychwch ar ergyd yna gan Dylan Owen. Prydym yn tacluso yng nghanol y cae. Y bel at yr eilydd ac yn at yr eilydd arall Shaw. Shaw a fast drwodd at Richard French. Richard French ar gol. Efo 12 munud yn weddill. Sydd mae'n debyg mynd i roi o fuddugoliaeth i'r tîm cartre. Ond Shaw fan hyn yn gweld yr hediad. Ac yna pas ar dderchog, cyfle ar dderchog, a French yn dyblu'r fantais. Castell neb 2, Llangefni dim. A beth sy'n digwydd ydy bod yr ymysodwyr yn troi ac yn trosi ac yn ceisio colli'r amddiffynwyr. Ac at y postyn pella'r eith hwnna. Ond dyna ni, mae'r dyfarnwr Mr Brian James wedi roi ei chwib yn ei geg am y tro olaf. Shaw, yr eilydd, gath y cynta i bresenoldeb yn creu y broblem ac y manteisio ar hynny i roi y fantais i'r tîm cartref. A wedyn mi ddoth yr ail. Richard French gath yr ail. Shaw chwarae'r rhan allweddol efo pas ar dderchog a'r fuddugoliaeth yma, y barc Llandarsi i'r tîm cartref. Castell neb 2, Llangefni dim. I'm happy with the 3 points, yeah. The performance weren't the best, especially the last couple of performances the boys have done. We've got nothing out of the game yet. We go and play like that today and I'll win 2-0. So, yeah. How important was the substitutions? I thought Shaw made a difference up front. Well, Carl's got a knack of doing that, to be honest, coming off the bench and getting goals. He's done it all his life. So, you know, when we got him there, we know, you know, by sticking him on, he can get us something. So, and that's what he's gone and done today. Yeah, it's great. Nice to get first goal of the season, certainly at home, and obviously 3 points is vital for us. Y gred ydy, ella bod yna lig o fewn lig yn y gyngrair da ni yn. A ti'n gorau curo'r games yn dy lig bach di, a mae Castell Nedd yn un o'r teams yn y lig ni. Ond wedi dweud hynna, gen ni siawns da o weithio ar pethau bach, a dwi'n siŵr nhw'n i roi gem gwell yn nhw cartre yn Llangefni.